Mawa abwino alero lolemba ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Mpingo wa Katolika mu Diocese ya Mzuzu wapempha anthu azipembedzo zonse mdziko muno kuti atengepo gawo popempherera dziko lino kuti Mulungu alowererepo pa mavuto osiyanasiyana omwe likukumana nawo. Gulu la anthu omwe amadziwika kuti mbadwa zokhudzika apempha Malawi kuti asatenge nawo mbali pa zionetsero zomwe akukonza ndi agulu la Malawi Fest poti zifukwa zochitira zionetserozi ndi zosamveka. Ndipo mu nkhani za masewero matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Blue Eagles afika mu ndime ya matimu anayi ya mu mpikisano wa FDH. Takulandirani mu nkhani zathu. Mpingo wa Katolika mu Diocese ya Mzuzu wapempha anthu azipembedzo zonse mdziko muno kuti atengepo gawo popempherera dziko lino kuti Mulungu alowererepo pa mavuto osiyanasiyana omwe likukumana nawo. Bishop Mthandizi Yohane Nyirenda ndiye wanena izi pamwambo wa nsembe ya misa omwe unachititsidwa ndi mpingo wa St Peters. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera anali nawo kumapempherowa. Jackson Sichali wadzanza mbiri mu ripoti ili. Pozindikira mphamvu yomwe pemphero lili nalo kwa okhulupirira polimbana ndi mavuto osiyanasiyana, Bishop Mthandizi Yohane Nyirenda wa Diocese ya Mzuzu wapempha anthu komanso mipingo mdziko muno kuti apitirize kupempherera dziko lino maka pa zinthu zosiyanasiyana zomwe zimabwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko. Bishop Nyirenda anayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kachidwi chake chofunafuna nkhope ya Mulungu potengera nyengo zina zovuta zomwe dziko lino lakhali kukumana nazo. Apa Bishop Nyirenda anati mtsogoleri yemwe amaopa Mulungu ndi mdalitso ku dziko kamba kuti chiyambi cha nzeru ndiyo kuopa Mulungu. Powerenga mawu kuchokera mu buku la Exodo, iye anati Mulungu amagwiritsa ntchito atsogoleri ngati chongotengera chabe koma mwini wopereka mayankho ndi Mulungu. Apa Bishop Nyirenda wapempha mipingo ndi amalawi onse kuti apitirize kupempherera atsogoleri osiyanasiyana kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lino pomwe akutsogolera dziko lino. Tikamapemphera timapemphera kwa Mulungu. Ngakhale timaona atsogoleri amene tili nawo ndi kuwathulira madandaulo athu, koma tili ndi chikhulupiriro kuti zonse zikupita kwa Mulungu amene ndi mwini wake wa zonse. Tikuziwa kuti atsogoleri athu sangathe kuchita chilichonse paokha, koma Mulungu akalowererapo zabwino zimatha kuoneka kudzera mwa atsogoleri athu. Chifukwa chake timawakumbutsa Akhristu onse kuti tipempherere atsogoleri athu komanso tizipempherere ife tokha kuti pamene tikugwira ntchito tizindikire kuti zonse amapereka ndi Mulungu. Pa nkhani yothandiza boma pa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana, Bishop uyu anati mpingo wawo upitiriza kumanga sukulu komanso ntchito zina zothandiza kutukula dziko lino. Ngati Diocese ya Mzuzu tili ndi masukulu ambiri amene tili nawo, tilinso ndi zipatala zambiri, koma tiyenera kuonjezera pa zimene tili nazo kuti chitukuko Malawi muno chionekere paliponse. Tiyenera kutengapo gawo lalikulu kuthandiza boma kuti miyoyo ya anthu itukuke. Mpingo wa St Peters uli ndi mamembala okwana 1600. Pamwambowu panafikanso mafumu, atumiki ochokera ku mipingo ina komanso akuluakulu ena a boma. Jackson Sichali, MBC, Mzuzu. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mipingo mdziko muno kuti adzipempherera atsogoleri a dziko lino kuti akwaniritse masomphenya a chitukuko cha dziko lino. Dr. Usi ayankhula izi pamwambo wokhazikitsa m'busa Robert Kaduya ngati mlembi wamkulu wa mpingo wa Zambezi Evangelical mu mzinda wa Blantyre. Secret Segula wadzanza mbiri. Poyankhula utatha mwambo wokhazikitsa m'busa Robert Kaduya ngati mlembi wamkulu wa mpingo wa Zambezi Evangelical kumtsiri mzinda wa Blantyre, Dr. Usi anavomereza kuti President Dr. Lazarus Chakwera atangotenga mpando wa utsogoleri, dziko la Malawi lakhali kukumana ndi zovuta zambiri zomwe zina ndi ng'amba, matenda a COVID-19 ndi namondwe wa Friday. Koma Dr. Usi atsimikizira anthuwa kuti zinthu zikusintha. Iwo ati pakadali pano boma lakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zothandiza kutukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Apa Dr. Usi apempha mipingo mdziko muno
kuti izipemphera atsogoleri kuti apatsidwe nzeru zoyendetsera dziko lino. Dziko lathu ndi ilili likonzedwa. Zomwezi ndikumayenda kumauza anthu kuti napempha president kuti tikulankhula na president undivomereza kuti komatu ndi ngongolezi tichose apa chose anthu ovutika kwambiri alandire ngongole. Wina wamba kulemba zonyodogola zotani kuti iwe unyodogola tu uli nazo zokudya zako anzako alibe kalape anzako atani kodi alandire. Ntchito yanu kutipempherera ife tikupempherereni inu ndinu okondedwa athu. Andimanisimikizira kuti mugwira ntchito bwino. Inenso ndifuna ndikusimikizireni imene nasimikizira president kunena kuti ine ndi mwana wa amphawi ndi amauza anthu kuti ndimapemphera kwa Mulungu kuti Ambuye Mulungu ndikadzakhala mphunzitsi wa primary ndikugula njinga ya moto ya Yamaha ine basi mwathana nani. Zina zonsezo ndimangoti they are miracles. Ndiye sindingakhale pa mpando uwu ndikumapanga kuti amalawi amve kupweteka. No. Mawu ake yemwe atsindikizidwa ngati mlembi wamkulu wa mpingowo Busa Robert Kanduya wathokoza wachiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu pokhala nawo pa mwambowu ndipo atsimikizira membala a mpingowu kuti iwo agwira ntchito mozipereka. Olemekezeka a Vice President, ndimafuna kuthokozeni kwambiri chifukwa cha kupereka ulemu wapadera kumwambo meti nawo. Kubwera kwanu kwa upanga mwambowu kuoneka mmene waonekeramo. Ndi chikhulupiriro chonse nazo limuna akazo simunabwere. Zimene tikuziona pano sinakaziona mmene tazionera. Ndimafuna itengere uthenga othokoza ino a Vice President opita kwa President athu olemekezeka Reverend Dr. Lazarus Makathe Chakwera amene akulola kuti mukhoza kukhala nafe limodzi malo ano. Chifukwa ndikudziwa kopanda chivomerezo chawo simunakabwera malo ano. Mukatiperekere chitsimikizo kwa President kuti ife monga mpingo wa Zambezi Evangelical Church tipitiriza kuwapempherera ndi kuyima nawo limodzi muchina chilichonse chimene boma likuchita. Mpingo wa Zambezi unabwera mdziko muno mchaka cha 1895 ndi mbusa Joseph Booth kuchokera ku dziko la Australia. Pakadali pano mpingowu uli ndi anthu oposa 500,000 mdziko muno. Secret Segula, MBC, Blantyre. Mtsogoleri wa bungwe loona za mayendedwe ndi ntchito zonyamula katundu pa dziko lonse la Chartered Institute of Logistics and Transport (CILT), Chief Tete Usunote wafika mdziko muno kudzagwira ntchito zingapo. Polankhula atafika pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe, mlendoyu anati kubwera kwake kuthandiza kulimbitsa ubale komanso kuona zomwe bungwe la dziko muno lokhala ngati lomweli likugwira. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la CILT kuno ku Malawi a Cuthbert Chinguwo anati mlendoyu wabwera pa nthawi yabwino pamene dziko lino likulimbikitsa ntchito zonyamula katundu kudzera pa maulendo a pasitima, ntchito zomanga misewu ndi zina zotero. Takondwera kwambiri ndi kubwera kwa international president wathu kuzatiyendera kuno ku Malawi. Chartered Institute of Logistics and Transport ndi bungwe lomwe lili pa dziko lonse lapansi, bungwe lomwe umakhala anthu ogwira ntchito za transport ndi logistics. Tikati logistics mwa ntchito zambiri monga azathu amapanga za procurement, azathu amapanga za warehousing, azathu omwe amapanga za forwarding and shipping, azathu omwe amapanga even za construction za misewu ndi zina zotero njanji timagwira nawo ntchito limodzi. Choncho Amalawi ifo kondwera kuti president wa dziko lonse lapansi wapeza nthawi yapadera kuzatiyendera kwathu kuno ku Malawi. Mbadwa zokhuzika zati zifukwa za gulu la Malawi Fest lomwe limatsogoleredwa ndi Abon Kalindo zoti achitire zionetsero ndi zosamveka ndipo apempha Malawi kuti asatenge nawo mbali. Poyankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, magulu oposa asanu monga mbadwa zokhuzika, Tigwirane Manja, Human Rights Ambassadors, Child Rights Advocacy komanso Citizen Advancement for Economic Revolution ati iwo akugwirizana ndi bungwe la Malawi Revenue Authority kuti lizika chizindikiro cha MRA posachedwa apa. Timafuna tiwalimbikitsa MRA paganizo limene anena kuti katundu yense olowa mdziko muno azika ku chizindikiro chawo, ponena kuti izi zithandiza kuti katundu amene amalowa mobisa kugwiritsa ntchito nyanja, mapiri ngakhale mitsinje
katundu ameneyo amene akhoza kuwononga miyoyo ya Malawi amalowetsedwa mozemba mwina chifukwa kuti ngwafeki kapena wa expire asadzadze pansika pathu. Komanso tinabwera chifukwa chakuti anzathu ena akufuna kupanga zionetsero akuti zolimbana ndi bungwe la Kalembera kuti likulemba ana. Ndiye timafuna tiunikire mtundu wa Malawi kuti ichinso nchifukwa chabodza chozembera cha kampeni kupasa, chifukwa chakuti kolembetsa mwana kuti akhale mkaundula wa dziko zimachitika pamene mwana wabadwa ndi wamba sito birth certificate, komanso zimadzachitika pamene mwana wakwana zaka 16 moperekezedwa ndi movomerezedwa ndi kholo amfumu, komanso munthu wina amene amatha kuwerenga kapena kulemba monga headmaster a sukulu yapafupi ndi kumene kuchokera mwanayo. Tsono zifukwa zonena kuti anthu anganene kuti IMRA alakwitsa kumayika chizindikiro pa katundu kapena INRB akulemba ana nkuchika ngati chifukwa choti adzasokonezere matawuni a dziko muno pamene IMCP achita msonkhano wa convention. Izi sizoona. Choncho timabweranso kuti tiwapemphe anzathu amenewa kuti ndi bwino atasintha tsiku komanso zifukwa zochitira zionetsero. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tiyentonenso mitu yake. Mpingo wa Katolika mu Diocese ya Mzuzu wapempha anthu azipembedzo zonse mdziko muno kuti atengepo gawo popempherera dziko lino kuti Mulungu alowererepo pa mavuto osiyanasiyana omwe likukumana nawo. Gulu la anthu omwe amadziwika kuti mbadwa zokhudzika apempha Amalawi kuti asatenge nawo mbali pa zionetsero zomwe akuzikonza ndi gulu la Malawi First, poti ati zifukwa zochitira zionetserozi ndizosamveka. Ndipo matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Blue Eagles afika mu ndime ya matimu anayi ya mu mpikisano wa FDH. Takulandiranso mu nkhani zathu. Sukulu ya zaukachenjede ya MAST yati ikufuna ndalama pafupifupi 2 biliyoni kwacha kuti imalizitse ntchito yomanga labotale pa sukuluyi. Mmodzi mwa wapampando wa sukuluyi Matthews Ntumbuka ndiye wanena izi pomwe komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za momwe chuma cha boma chimagwiritsiridwa ntchito ya Public Accounts Committee inaendera sukuluyi. Telson Magombo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Rabson. Labotaleyi yomwe ndi ya ndalama za nkhaninkhani ikuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito za sayansi komanso zakafukufuku mdziko muno akayimaliza. Poyankhulapo atayendera ntchito yomanga malowa wachiwiri kwa wapampando wa komiti yoona zakagwiritsidwe ntchito ka chuma cha boma ku nyumba ya malamulo Nedson Poya ati ndi wokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Zimene taona pano ngati komiti ndife osangalala kwambiri. Contractor agwira ntchito yabwino, ntchito ya quality, komano wakumana ndi mavuto awiri atatu. Vuto loyamba ndi funding. Chifukwa ngati contractor watulutsa ma certificate awiri sakulipidwa. Alipira bwanji anthu ake, agula bwanji materials. Choncho chofunika kuti ngati komiti tikambe ndi kuboma kuti mwina ampatse contractor chinthu chiyende chithe nthawi yake. Chinthu ichi chimayenera kuti chitatha pa 27 June 27 next year. Ndiyoti ngati sakulandira ndalama ndiyoti chipitirira. Komanso tikuyenera kudziwa chinthu china, nthawi imene tikakhala nthawi yatali pa site kubwera ma devaluation kubwera chani, tipeza kuti by the end of the day talipira ndalama zambiri kwambiri kuposa zimene tikanalipira pa nyengo yake ikanatha nthawi yake yeniyeni. Ndi ngati komiti tunanso tionetsetse zimene zipochepesa expenditure ya project. Wapampando wa sukulu ya zaukachenjede ya MAST Matthews Ntumbuka ati ntchitoyi ndiyofunika pokweza maphunziro a zaukachenjede mdziko muno. Koma Ntumbuka apempha komiti ya nyumba ya malamuloyi kuti ithandize sukuluyi kupeza ndalama zothandiza kumalizitsira ntchitoyi zomwe ndi pafupifupi 2 biliyoni kwacha. Ndalama zonse pafupi 14 biliyoni kwacha zikuchokera kuthumba la boma la Malawi. Sikuti ndi a World Bank ka IMF ka ena othandizira ayi ndithu ndi ndalama zathu a Malawi, boma lathu la Malawi. Ndiye ife tikuthokoza kwambiri. Komanso
tifuna tithokoze a Public Accounts Committee ya ku nyumba ya malamulo kuti achiona cha nzeru kubwera kuno kuzaona paokha, ndipo iwowo ndi osangalala kwambiri komanso ali convinced kuti project yathu ndi yabwino komanso ikuyenda bwino, ayimanga bwino yolimba, ndipo atiuza kuti nawonso akapita ku parliament kuja azikayankhula ndi mphamvu chifukwa kudziwa zimene zikuchitika kuno ku Master University. Ankangova mbiri koma lero aona. Kumanga kwa malowa ndi chitsimikizo cha chidwi chomwe boma lili nacho pofuna kukweza maphunziro mdziko muno. Bungwe lotolera msonkho la MRA lati pali kufunika kuphunzitsa anthu ochita malonda omwe amakatenga kapena kugulitsa katundu kunja kwa dziko lino zamomwe ntchito za malonda a mtunduwu zimayendera. Mmodzi mwa akuluakulu ku MRA, Akhumbo Gondwe, anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa adindo osiyanasiyana komanso ochita malondawa owunikira mavuto omwe ochita malondawa akukumana nawo. Zambiri mu ripoti ili la Lonjezo Msodoka. Msonkhanowu unabwera kutsatira mavuto osiyanasiyana omwe ochita malonda pakati pa mayiko amakumana nawo akamalowa kapena kutuluka mdziko muno, monga kuchedwa kutuluka kwa ziphaso zoyendera komanso kuchuluka kwa ndalama zomwe amapereka pa katundu osiyanasiyana wa bizinesi zawo. Ndipo mtsogoleri wa ochita malondawa a Steve Yohane wati ntchito za malonda mtunduwu ndi zofunikira maka pokweza chuma cha dziko komanso kupeza ndalama zakunja zomwe ati akukhulupirira kuti msonkhanowu uthandizira kuthana ndi ena mwa mavuto omwe akukumana nawo. Zinthu zikuoneka kuti sisi kuyenda potengera ndi mene zinthu zili, chifukwa mukaona eni munthu akayimitsidwa, munthu watenga masiku awiri ali kunja kapena kuti masiku atatu ali munsewu, amafuna kuti iye azithamanga kukapanga bizinesi yake. Ndi mapeto ake zimene akayimitsidwa pa zifukwa zosayenera akapereka uthengawo sakulandira zotsatira zake, nchifukwa mapezeka kuti kuyambika zinyengo zosiyanasiyana zimene zikuonetsanso kuti dziko kuti lisamayende bwino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRA ku Lilongwe, Akhumbo Gondwe, anati pakufunika kuphunzitsa ochita malondawa mmene angachitire malonda awo kamba kuti zikuonetsa kuti anthu ambiri alibe chidziwitso chokwanira chokhudza malonda a mtunduwu. Anthu ena sali ndi information yokwanira bwinobwino, penanso ali ndi information koma siyoona. Ena amapanga attribute ma issues ena kuti MRA imapanga zakuti koma issues mwina ni ma agency ena a government, koma zonse zija tazilenga kuti ndi ma issues zoti zikufunika kuti tizikonze. Pa nkhani yokhudza ziphaso zoyendera zomwe ndi zofunikira pa malonda ogula ndi kugulitsa katundu mdziko muno ndi mayiko ena, nthambi ya immigration yati yayambanso kutsindikiza ziphasozi ndipo mavuto omwe analipo achepa tsopano. Andrew Chifukwa ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya boma yotsindikiza ziphaso zoyendera. Tikuyesesa ndithu pa ntchito yathu kuti aliyense amene akubwera kuzapempha chithandizo ku immigration chokhuza ndi passport alandire passport iyo mu nthawi yake. Andi panopa tayika ndondomeko zonena kuti anthu ena akugwira ntchito mpaka na usiku ndi usana ndi cholinga choti backlog kapena outstanding issues zimene nazo tizipange clear. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi ochita malondawa, adindo ochokera ku nduna za malonda ndi mafakitale, bungwe lotolera misonkho, apolisi komanso nthambi ya boma yosindikiza ziphaso zoyendera. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Aphunzitsi pafupifupi 30,000 a standard 1 ndi 2 akuphunzitsidwa buku la masamu latsopano lomwe ndilothandizira ophunzira kuti asamavutike ndi phunziro la masamu. Ntchitoyi ikuchitika ndi thandizo lochokera ku boma la UK. Ndondomekoyi ikupereka njira yosavuta komanso yatsopano yophunzitsira ndi kuphunzira masamu kwa ophunzira a standard 1 ndi 2. Mese Zamawa anali pa skulu ya primary ya Limbe ku Blantyre ndipo wafika ndi ripoti. Ndondomekoyi ikupereka njira yosavuta komanso yatsopano yophunzitsira phunziro la masamu kwa ophunzira standard 1 ndi 2. Izi zikutsatira kafukufuku wina yemwe akusonyeza kuti dziko la Malawi likubwerera mbuyo poyerekeza ndi mayiko ena a mchigawo cha SADC pa nkhani yolimbikitsa phunziro la masamu. Njira yatsopanoyi yophunzirira maphunziro amasamu ithandiza kulimbikitsa kulingalira mozama komanso kumvetsetsa phunziro la masamu. Angela Chilapondwa ndi mphunzitsi yemwe wagwiritsa ntchito kaphunzitsidwe katsopanoka mu gawo loyesera la buku latsopanoli ndipo akufotokoza.
Kwadura kuti ndine master trainer komanso ndine mphunzitsi amene ndakhala ndikuchita nawo masamu akuphunzitsa ana ku primary kuyambira Sunday 1 mpaka Sunday 2 pali kusiyana kwakukulu because ana athu akali amene amapanga masamu akalekale amangodziwa zochepa komanso manambala akuluakulu kapena njira zatsopano zoti akhoza kusovera masamu analibe zimavuta akamapita 3 4 5 knowledge amambodana ndi masamu samakondanso masamu koma ndi njira zatsopanozi mwana masamu akuwakonda komanso ikumuthandiza mwana uja kupanga driven ndi manamba akuluakulu oti even akuluakulu akumakanika. Ndipo awa ndi ena mwa aphunzitsi a standard 1 ndi 2 a mchigawo chakumwera omwe akuphunzira bukuli kuti adziphunzitsira. Chimwemwe chavula ndi mmodzi mwa aphunzitsi omwe akuphunzitsa aphunzitsa anzake. Aphunzira amene abweresa njira zambirimbiri zoti mwana aliyense mklasimo athe kusankhapo njira yomwe ikumukomera iyeyo kusiyana ndi mbuyo pomwe aphunzitsa amanena kuti njira yosovera masamu ndiyo ngati mwana sanamve sangagwirisenso njira ina. So apapa kukhanga kuti aliyense sopano ali ndi ufulu wogwirisa ntchito bora ayilongosole njira kuti angapanga motani. Priska Kulinjika ndi mmodzi mwa aphunzitsi omwe akuchita nawo maphunzirowa ndipo akufotokoza za chiyembekezo chake akamaliza maphunzirowa. Kusiyanise chifukwa zambuyozi zinazo kuti zimativutira kobe zinachuluka kwambiri koma zapanopa zatipangira mwaize mukuti ndizomveka bwino ndipo azipanga explain olo matgs athu zokuti azipanga explain bwino. Mwana aliyense wa standard 1 ndi 2 mdziko muno adzalandira bukuli kuti lithandizire masamu kukhala osangalatsa komanso osavuta. Tsamba lililonse lomwe lili mbukuli likuyimirira phunziro othandiza ophunzira mkalasi ndi kunyumba. Boma la UK likuthandizira ntchitoyi ndi ndalama zomwe mazina zikuthandiza unduna wa zamaphunziro kugula mabukuwa. Kuonjezerapo palinso maphunziro a atsogoleri omwe adzaperekedwe kwa aphunzitsi akulu a nsukulu zosiyanasiyana ndi atsogoleri a zamaphunziro a mzigawo zamomwe angathandizire aphunzitsi omwe akuchita nawo maphunzirowa. Kumbali ina mwezi wa mawa atsikana oposa 450 omwe ali pa chiopsezo kuphatikiza 50 aulumali alandira mwayi opitiriza maphunziro awo aulere kudzera mu ntchito ya chitukuko yomwe idzilandira thandizo kuchokera ku boma la UK. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Central Malawi Conference mu mpingo wa Seventh Day Adventist yati achinyamata akuyenera kuphunzitsidwa bwino kupewa kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo komanso makhalidwe ena oyipa kuti athandize dziko lino kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063 ndi kupititsa patsogolo uthenga wabwino. Izi zikutsatira maphunziro a sabata imodzi omwe mpingowu unakonzera achinyamata mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Chiwayula wadzanza mbiri mu ripoti ili. Itatha sabata yathunthu ya maphunziro a achinyamata mu mpingo wa Seventh Day Adventist ochokera mbali zonse za dziko lino, mmodzi wa akuluakulu mu mpingowu oona za umoyo omwe akuchokera ku likulu la mpingowu dziko la America, Dr. Kasha Rainet, yemwenso ndi otsogolera ntchito ya Youth Alive pa dziko lonse, ati msonkhanowu wakonzekeretsa achinyamatawa kuti atsogolere pa ntchito zosiyanasiyana ndi kukhala othandiza anzawo kukhala ndi makhalidwe abwino. Poyankhulaponso Pastor Horace Nyirenda woyang'anira achinyamata ku Malawi Union ya mpingo wa Seventh Day Adventist ati achinyamatawa asulidwa bwino kuti akhale chitsanzo chabwino pakati pa anzawo. Achinyamatawa tinakonzera maarea zambiri, ma challenges amene akukumana nawo especially masiku ake ano, nkhani za alcohol abuse, nkhani za soft addictions, nkhani za HIV and AIDS, nkhani za kudya mosamala kuti asakhale onenepa kwambiri koma akhale ndi matupi abwino, nkhani za exercise. Kwenikweni zambiri zinali ngati zimenezo. Mkulu wa zaumoyo ku Central Malawi Conference mu mpingo wa Seventh Day Adventist mdziko muno Eda Samson Kumphale ati maphunzirowa afika mu nthawi yake chifukwa apatsa achinyamata mwayi wogawana ndi anzawo kupeza njira zothetsera mavuto awo. Central Malawi Conference ndife onyadira kwambiri komanso okondera kuti ndi nthawi imene takhala tikuyang'ana chifambuyo mutimapita m'machechi apo ndi apo kumaphunzitsa achinyamata kuti kuipa kwa mankhwala ozunguza bongo komanso kuipa kwa mowa komanso
mavuto ena amene anyamata amakumana nawo. Ndiye ifeyo tangoona ngati mwayi kuti no a general conference komanso SID abwera ndikuzatiphunzitsira anyamatawo. Mmodzi mwa anthu omwe anachita nawo maphunzirowa Desire Mwanyodola wati maphunzirowa amuthandiza kwambiri. Kukhala ndi mikumano imene ndikofunika kwambiri chifukwa ngati ife achinyamata timakumana ndi zovuta zambirimbiri ngati nkhawa imene komanso mwina kupanika kupanga maubwenzi ndeno chifukwa cha semina imene ikhoza kutithandiza kuti anthufe tizikhala tikupanga maubwenzi komanso imene tingatisere nkhawa. Pa mtsiriziro pa maphunzirowa achinyamatawa anayendera chipatala cha Kamuzu Central maka ku wodi ya ana komwe anapereka zinthu zosiyanasiyana kwa anawa. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero. Matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Blue Eagles afika mu ndime ya matimu anayi ya mu mpikisano wa FDH. Bullets yagonjetsa timu ya Sivo pomwe Blue Eagles yagonjetsa timu ya Baka City. Amin Musa ali ndi ripoti. Pabwalo la Kamuzu, matimu a Bullets ndi Sivo anasewera chigawo choyamba osamwetsana chigoli chilichonse, koma timu ya Bullets inapeza chigoli mu mphindi zonjezera kudzera mwa Precious Piri imwe analowa kuchokera pa bench. Timu ya Sivo inasewera ndi osewera ochepa mphindi 19 za kumapeto, pomwe osewera wawo Charles Mafaiti anatulutsidwa kamba kulandira ma yellow card awiri. Bullets ikumana ndi timu ya Moyale Barracks mu ndime ya matimu anayi. Aka kanali koyamba kuti timu ya Sivo ifike mu ndime ya quarter final ya mpikisanowu. Ndipo mu masewero ena a mu mpikisanowu timu ya Blue Eagles nayonso yafika mu ndime ya semifinal pomwe yagonjetsa timu ya Baka City ndi zigoli 4 kwa du pabwalo la Karonga. Shuma Kakuwali anamwetsa zigoli ziwiri ndipo Paul Master anamwetsa chigoli chachitatu. Timu ya Blue Eagles ndi timu yokhayo yochokera mu ligi ya ing'ono yomwe yafika mu ndimeyi. Bullets yapambana kawiri chikhochi kuphatikizapo chaka chatha pomwe Silver Strikers inapambana kamodzi. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Mpingo wa Katolika mu Diocese ya Mzuzu wapempha anthu azipembedzo zonse mdziko muno kuti atengepo gawo popempherera dziko lino kuti Mulungu alowererepo pa mavuto osiyanasiyana omwe likukumana nawo. Gulu la anthu omwe amadziwika kuti mbadwa zokhudzika apempha Malawi kuti asatenge nawo mbali pa zionetsero zomwe akukonza ndi agulu la Malawi First poti zifukwa zochitira zionetserozi ndi zosamveka. Ndipo mu nkhani za masewero matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Blue Eagles afika mu ndime ya matimu anayi ya mu mpikisano wa FDH. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndipo ndikufunirani usiku lopambana.